أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تفسير الكشاف سورة الرحمن آية 56 و 7 و 8 و. Ayeti da hem de orta ayeti da sekrine ve semâe rafa'aha ve vada'al mizane. Ego Xweda asiman bilind kiriye û ölçî de tereziyê yahut dengê daniye. وفي قراءة عبد الله وخفض الميزان. ئەو ژی بمعنى نزم کرن دانین. جا مقصد ژ ميزان چیه؟ و اراد به كل ما توزن به الاشياء. مقصد ژ ميزان ئەو تشتێ کو تشت تێنێ پێ تێنێ وەزناندن تێن ölçmüş kirin و تعرف مقاديرها. مقداری وی تێ فهم کرن. ئەویا دبە کو ولچەک بە، دبە کو تەرەزی بە، دبە کو مترە بە، یعنی کل تشتێ کو پێ مقدار تشتا تێ زانین. ئامین میزانین و قەرەستونین. قەرەستون متشکی فهم نەکرد، ئەو ژی چەشید کی میزانێ هەر حاڵ ده، ئەو ژی چ بە تەرەزیە. قەرەستون نەش قیرتاس، قسطاس تشکی وسا، بلکی تشکی وسا قەرەستون. ئەز کا بنێرم خۆ تو بنێر تو خۆی نەز بنێر. يلا خير خلبيا. تمام، قەرەستون. ده آ ترکی دا جی دکو چشیم چی میزان تشکی وسا، یعنی چه ئەو ژی ناو فرقی میزانی بوو. بله. و مکیال شخو ölçeke ölçü و مقیاس بمتره، یعنی کل تشتی کو پی مقدار تشتا چه متره و چه ölçek به چه ترازی شکل ترازی ایجان بجن چه دیجیتال وی به چه آب دستا به فرق ناکه. ای خلقه موضوعا مخفوضا على الأرض. خلقیت و میزان هاتیه دانین لسر ارضی به دنگه خدای تعالی لسر ارضی دانیه حيث علق به احکام عباده و قضایاه. حیثیت کو خو پیوا دگره حکم عبدا و قرار محکمه و قاضی کو حکم دکه، یعنی تشتی کو دناو وان دا جریان دکن دبن به وی ترازی دفع. من وما تعبدهم به من التسوية والتعديل في أخذهم وإعطائهم. إذا وقرستون چی بود؟ ولا قرستون ما قرستون قرستو دبي قرستو او تشتكي قرستو. قرستون او اتشيا ترازيا و كازيرو زيرا. اباكو اباكو پر يعني ملي ماجي دكشينا. ازيرو زيرا. بله. خوش. وما تعبدهم به او او خدای تعالی پیوان کریه عبد خورا، يعني بچه من التسوية والتعديل جبو وكهفبون جبو عدالة بكن في أخذهم وإعطائهم دقرتنو داين خدا صندوق داين. أجا ووضع الميزان ألا تطغوا لئلا تطغوا، يعني بيجن جبوكو ون حقارت ظلمه نکن د ölçü و tartiye da او هي هي işaret سيدا کو الا اصل ان لايه بله. يعني. En jî enne û en herfa cara serê miqedere didakî herfa care lam. Belê. Li'ella tatgaw fil. Herfa carê ku ta daxilê ser fi'lê nabe enê nasîbe. Li'ella. Li'ella. Ve qera Abdullah la tatgaw bi geyri en. Abdullah bin Mes'ûd bê enê xwendiye, gotiye la tatgaw fîl mîzanî ala îradetil qewlî yanî nekin, ne ku ji bo ku we nekin na nekin. Heqaretê, zulmê, Weda'a l-mîzane we qale la tatgaw fîhî. We eqîmul wezne bîl-qîstî. Qaim bikin, pêk bînin, yanî biweznînin wezna xwe bi edalet. Ey we qewwîmu weznekum bîl-edlî. Biweznînin wezna xwe bi edaletê. We la tuxsirul mîzane we la tunqisûhu. Kêmaniyê tê de nekin. Emere bîtteswiyetî, Xwedayê Teala emrê bi wekhevbûnê kir, yanî tam net biweznînin û we neha anî tuxyanî lezî huwe î'tîdaun we ziyadet. Û nehya ji tuxyanî kiriye, tuxyanî jî heqaret, zulm, e lezî huwe î'tîdaun, ku hed derbaskirin e û zêdebûn. Zêdebûna heqê xwe. Yanî di ulçekê xwe de ku hûn digirin zêde û dayînê de kêm û tereziyê xwe de jî bî awayî nekin xwe ya di heq û hiqûqa de em mezin in gere heqê me zêde be zimanê me be em ê xelqê qebûl nakin em kîmlikê xelqê qebûl nakin Evî hudûdî vî awayî tecawizê neke. Ev ya behsa ölçiyê dike, a behsa tartiyê dike, behsa dartiyê dike, dartî. Hema terezî tenê ne. Subhanallah. Metre jî tê de ye, kîlo jî tê de ye. Tuğyanî lezî huwe î'tîdaun we ziyadetun we anîl xusranî lezî. Û Xweda nehî kiriye ji wê zerara ku huwe tetfîfun we nuqsan. Tetfîf me got wexta ku ê xwe wexta ku distîne tam ölçmîş dike, wexta ku dide kêm dide. Ne wisa? Erê. Îja we we kerrere Mutaffifîne ellezîne îze iktalû alen-nâsi yestewfûn we îzâ kâlûhum ew wezenûhum yuxsirûn. Belê. We kerrere lefzel mîzanî teşdîden littewsiyetî bîhî. Ve weda'el mîzane ellâ tetgaw fîl mîzan ve lâ tuxsirul mîzane lefzê tekrara lefzê mîzanê ji bo ku tewsiyekî pir şedîd pê heye Xwedayê Teala me di vir de zêde uyarmîş dike. Yanî sêda mirad ji mîzanê Sadece mesele mîzan wezin ölçî nine yanî ku ne ölçî be malê xelqê bixwe diye bi şeykî wisa tune ha. Yanî di mîzanê de di tereziyê de ku hindik tê xwarinê dahî Xwedê Teala ji viya re engel e. Pekî ya aw bi qatilyonê ku têne xwarin navê viya çi ye? Ev ya dînê îslamê de tişkî wisa heye? Go hukm, go qedaya, go yanî Ela kulî hal Xweda dengê daniye ser riyê dinyayê, tişt gere dengelî be. Her tişt bi edalet be, her tişt. Ve kerrere lefzel mîzanî teşdîden li tewsiyetî bîhî ve teqwiyeten lil emrî bi îstîmalîhî vel hethî aleyhî. Û Xweda ev ya Teqwiya emirkirina Xweda bi îstîmala mîzanê û tewbî yanî mîzana bi edalet û teşwîqa li serê. Wessemâe refe'aha me got we wede'el mîzane we quriye wessemâ'u birref'î jî hatiye xwendin. Wela tuxsiru wela tuxsirul mizane ولا تخسروا بفتح التاء وضم السين وكسرها وفتحها. تخسروا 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 بهرس حركة سينه وبفتحة هاتيخا. يقال خسر الميزان يخسره ويخسره بفتحه وبكسره. وأما الفتح فعلى أن الأصل ولا تخسروا في الميزان. طبعا بفتحه بخوينا دويدا حرف جرها بيا فحذف حذف يا فحذف الجار وأوصل الفعل. حرف جر حذف بيا ومعنوي فعلي معنوي كتبه أما الفتح يعني كو ولا تخسر ويا تخسر الميزان. نقول بشيء نقول الحالة وقرئ بالرفع ولا تخسر أو السماء بالرفع ولا تخسر الميزان ولا تخسر بضميع متخوينا نورمال فعلا ما بضميع إيجاد فردا بفتحة يعني ولا تخسروا بفتحة تي. جا أما الفتح خدا بروي فتحة تي أجر كو أم بفتحة تي بخوينا فعلى أن الأصل ولا تخسروا في الميزان. آسيا يعني قبيلة حصوى جاري سلام مجبوري. يعني دوردا ولا تخسروا في الميزان حرف جاري چيا حذفه؟ هي ولا تخسروا الميزان يعني خسارة انك ميزان ميزان الشيء زيادة وكيم نكن يجاك ولا تخسروا فتحة طيبة ولا تخسروا الميزان يعني ولا تخسروا في الميزان هون زرار الميزان دنك. يعني دوی دوی چه حرف جری چه حذفه؟ يعني اویا لازم اخسر يخسروا بمتعدية وخسر يخسر تخسر ب لازم. يسا ثلاثي به لازمية. اها والأرض وضعها للأنام. وضعها خفضها وضع نزم كري يعني كريا بالنقيوة مدحوة على الماء وضع عرض جوان را كريا كريا بالنقيوة أو عرض جي مد خفضها مدحوة كي أوجي كلورة. راخستیه راخستیه نه نگلورا راخستیه دوزن دانکی آ ترکیب یا به معنی گلور معنی هنا مدحو مع يعني دحا والأرض بعد ذلك دحاها. دحاها راست كريا. بله راست كريا دوز كريا. خفضها مدحوة على الماء راخستيا السرابي تسكريا السرابي دشكرا للأنام للخلق يجبو مخلوقاته وهو أنام كنا كل ما على ظهر الأرض كل مخلوق كل سر أرضي دمشن حركات دكن دشنتي. وعن الحسن الإنس والجن. حسن قلت يا أنا مقصد جي إنس وجن. فهي كالمهاد لهم يتصرفون فوقها. راخستي جوان را وك درگوشه. ما درگوش نبو. عين عين. ما درگوشه. Ku ew jî îns û cin li ser riyê erdê teserrufê dikin, heyata xwe dimeşînin berdewam dikin. Vel arda weda'a lil enam fîha fakihetun. Û heye di riyê erdê de durûbun mimma yetefekkehu bîhî ji çeşîtê tiştê ku pê lezzet dibînin. Meyve, xwarin, vexwarin. Kulê ew çeşîtê tiştê ku dixwin pê lezzet. Jewel ekmam kullu ma yukemmu ey yughta min lîfihi ve se'fihi ve keffe Yughatta min lîfihi. Kull ey yughatta min lîfihi ve se'fihi ve keffe keferrahu. Ekmam kulê tiştê ku tên nixaftin. Yani kimi ew kimikê kimikê çîçekan e no? Erê tişt meyve gava çê dibe di hundirê qabkî de ye, di hundirê tiştekî de ye û heya derdikeve. Yani kulê tişt. Kumik heye, kumik kumik. E kumik heye. Kulê tiştê ku tên nixaftin ji lîf ji ew ê wî ne. Lîfê wî jî da ew kir. Ew Xalkê tuy xurman a. ew tuy mûyê wan in a. Xalkê xurman a xalk. Xalkê darê xurman a xalk. Ve se'fihi dibê Ew ve huwa çiqilî wî ne. Gulî em dibên çiqilik ê tiştê gul ew ê hûr. Ve keferrahu yanî ev lîf û sef wî wî dinixêfin. Wî vedişêrin. Sanki. Bize kullu ma yukemmu ey yugatta min lîfihi ve se'fihi ve keferrahu. Yani ev ev kemik wan tişta dinixê min a. Hema ka mesela ku em Ekmam û binê bibêjin lîf ekmam. em bibêjin em bibêjin qabê wî em bibêjin çiqilikê wî ew çawa ji van Çiqilik na na. çiqilik û El ekmam û van kum çiqilik û lîfa aslında edêm xurmê dinixêfin. Na na. El ekmam û wan kemikê wan kullu ma yukemmu ey yuxetta. Minê dinixême min lîfihi ve se'fihi ji van ji van ji van pelê ji van pel û wan guliyê wê kemikê ve kefahu û wî wisa diveşê da. Yani ew ew ke diveşê di xwe da. Wê wê kakilê wî wê ew ka zikê wî ha diveşê da. Müsaade hebe ibare bi vî şeklê be daha mana xweş nabe. Hela bêje. Kullu ma yukemmu ve kuferrahu kuferrahu. Kuferra jî mana yuxettawî ne. Kuferrahu. Ew se'fî ve kuferrahu. Ew jî efa bi ser se'fê ve ya. Kuferra Kuferrahu kuferrahu tiştê mesturê vî se'f û lîfê mesturê wî yani tiştê ku vî lîf û se'fê wî dondirê xwe de digirin ji wan re ji wî re tê gotin yani ha. Ve kuferrahu. Ji wan re tê gotin demek kuferra. Ew ê ku vana dondirê xwe de wî digirin ew jî bû wê xurmê sêda. Erê ew xurme ne. Lîf û se'f wî tişt Ew fîkî artık ji çi darî be. Lîf û se'f weka perde ne li ser wî yani ha. Wî dondirê xwe de muhafaza dikin. Küfferat ve gizlemek av. Evet, aynı Ji küfrê yani mana mana ew jî mana Kufer, kuferrahu. Mana beşartine be. Wi'a ottal wi'a ottal wek sedem rasala go ijar di nüsxa me de hem keşaf hem de intisaf bi tê dibêje zoran bi vî şeklê. Kullu ma yukemmu ey yughta min lifihi ve se'fihi ve kuferrahu. İja kuferra manawi dibe ey wi'a tal'i yani bir şekli manawi daha hoş nabe. Ew ji xwe dibe ena bije ekmam bi mana ewiye işte. Yani kufara evvelo kufara evvel kusa dibe ew. Ya ona mesela çiçek dinava ew ka xoda ne kumike xoda em bin kumike çiçek yani ew çiçek wê kum wê çiçekê wê kumike wê xoda girtiye wê xoda beşartiye ew e tabi cab wê çiçek wê kumike vajî mesela pelî wî hene ew kî wî hene qabî wî hene tiştî wî hene ew wê xoda girtiye wisa xoda beşa belê. Pelê kumike ne pelê darê ne çıklık ê darê ne. Na na ne pelê darê ne. Pelê darê ne no. Na na. Kene iş mesela ekmam yani ev ev her ew kî her kumikî pêvajî tişt hene ne ku şoqlekê wî wî kumikê di xuda girtine wisa naxwaze bêja ya na seydê me sale. Ew wisa fehm dikim bala. Alo. Ana yugatta ne bina meçhul kiye. Tamam. Ekmam kullu ma yukemmu. Ekte Ve şartın. Ve şartın ekte kaplamış kirin. Ey yugatta. Adı ev ve şartına ve min lifihi ve sa'fihi ve kuferrahu. O ve şartın. En kuffara jî aynı mana okey mana muhatta yani. Min lifihi bikin beyana mayı çetirin ne? Yani ne ejû sadan ne ku lif wî veşêrina lif jî û ew jî tên veşartina. Bele. Sonra tişkî saf pir ew nîne lo önemli nîne kerem ke. Ve kulluhu Ayşe tamamı wî ji vê lîfê û ji se'fê û ji ekmamê muntefe'un bîhî fayde ji wan tê dîtin kema yuntefe'u bil mekmûmî min semerihi çawa ew ê ku hatiye hundirê wê kumikê de ew uzî wî artık meyvî wî artık çiyê wî be yani çawa ji wî fayde tê dîtin a ji ew ê ku wan wî wî meyvê vet şêrin ji wan jî fayde tê dîtin. Yani seyda halkı alemi ev tiştê em dixwin ev meyve fêkî wisa bi nazikî Xwedê Teala dide çêkirinê wisa muhafize dike ku zirarekî negîje me û tema wî xweş be fêkî wî xweş be û ji derva tiştekî negîje kê di navbeyna van kumika da xalika da ma tiştî weka gûzê binere xalikê serê ortê heye nava wî da xalike hena hene. İca evana jî dîsa mesela hinkî jê dibin xwarina heywana hinkî jê dibin agirê beroşê jî mesela qalkê güzel qalkê îvê din agirê beroşê jî yani. Yani ala kulli hal ew uzê wî ku em dixwin ça fayde jê tê dîtin ê dora wî jî tiştek wî dixuda digirin û wî vet şêrin ji wan jî fayde tê dîtin. Ji meyvê wî ve cumarîhî cumar weşiye. Goşîm bin weşî dibin win. Ve cüzû'îhî ji çıqlikê wî ji darkê wî ji pelê wî artık ji teva fayde tê dîtin. وقيل قيل كيش قوتي الأكمام أوعية السمع قوتي أكمام أو تشتكو ميبت كانت كبه هندريوي هذه أم ببيجن سبتة أم ببيجن توربية أم ببيجن تشيار Yoksa kaşkeviye derve yani. Cumar mera Recep. Hurmanın içilebilir usarası yani ev qaliki ku xurmet ke zikê xwe cumar ji wî re diya. Ne? Tişkî digot got çi? والجمار دبي شحم النخلي. Yani qaliki wîna. Qaliki Qalik ne qalik ew ev bine qalik gotî ku dixwe ew tamî ew. شحم bu farklı. Yani ew tiştê ser xurmê. E bine xurmê bine qalik. Ha bine qalik. Ew şîraniya wî goştî ew ji te gotî la şehmê. Tiştê xurmê dike zikê xwe wisa dibe. أو أكمام إجا بيجن أوعية الثمر. Qalikê ser fêkî artık. Qalikê ser gûzê, ser beîvê. Tamam. Ser têvê, li ser porteqalê, li ser her tiştî layokekî wî heye. Ana şehm di ji însan re wexta bê îstîmalkirin ji post re nayê gotin. Şehm seyda. Post re ya bez re seyda. He? Şehm ji bez re nayê gotin. Bez dibînê term. Bez he? He. Dime ev îca tiştê Firaqa fîkî yani tiştê ku fîkî di xwe de digire yani fîkî ê hundirê wî ye. Belê belê ava. Dîda weka weka bibêje ava wî ew. Binê qalik qalik sida qalikê ser xurmeyê ye binê wî ya. Yani wexta wexta tefsîra berê demek ji hem qalikê Derva hem ê hundir û hem filan tiştê û mestûrê wan û ev tewîla paşî sadece ew qalikê derva girtije ye. Ez ulan îja min ana luxateka din êr cumar cem'u cem'e cumaru neqletî qelbuha we şehmuha. Tamam. Uzê wî artıq çi be? Belê tamam. Ve qîle el ekmam ew'iyetü seme. Ji ew tiştê ku li dora wî, mihafaza wî artıq. El wahid kîm ekmam mifredê wî kîmun bi kesrîl kaf. Wel asfî. Asf çi ye? Werequ zer'î. Pelê zîraet. Ve qîle et-tîbnu, hinkiya jî gotiye sapê wî, kaya wî. Wel-reyhanu er-rîsku ve huve el-lubbu, heb. Tiştê ku heb e. Erade fîha ma yutelezzezu bîhî minel-fewakihî. Ew tiştê ku lezzet tê dîtin pê ji fîkiya. Meqsed ji reyhanê sêda. Wisa bû yanî ev tefsîrê din wisa mane nakin vay Zemexşerî wisa mane dike. Yanî ji fêkiya. Manekî din ê ê manekî din ê jî lêxê weka te. Belê. Wel-cami'u beyne t-telezzuzi we-teğezziyî we huwe semerun-nexlî. We yaxud reyhan ew ê hem dibe xida hem jî di xwarina wî de lezzet heye. Û yaxud we ma yutexezza bîhî we huwe el hebbu. Sadece gıda ye. Yanî tiştê beqlegîl ku em dibêjin. Sadece gıda ye. Tiştê ku dibe xida dibe ku reyhan bi wê manê be jî. We quri'e werrîhanî bîlkesrî. Yani di vir de bîlkesrî mana kesra nûnê ya a rê? A rê, a rê. Werrîhanî ame werrîhanî ja hatiye xwendina. Ve manahu welhabbu zul asfi lezî huwe. Dengê de cana çawa? Wel hebbî, me got wel hebbu zul asfî, esf mana wî ew tiştê ku dibe êmê heywan û wer rîhan ellezî huwe met'emun nasî wê çaxê. Îja we bî demmî ev ya Seyda di ayetê de reyhane normal. Seyda di ayetê de Wel-hebbu zul-asfi wel-reyhanu wel-reyhani. Ha, aja bil-kesri wel-reyhani aslında. Di wexta ku wel-hebbu zul-asfi ya zul-reyhani ye, li wê derê mudaf miqedder e yaxud er-reyhanu ye, mudaf çi ye hesbê mudaf ileyh qaîm bûye di meqamê wî de. Yanî artirvan tewîla wê xeber dida. Erê erê we Reyhanî bi kesra nûnê ya. Îbn Amir mesela wisa xwendiye. Îja we Reyhane Hemze û Kesayî xwendine. Di qîraet de wel hebbu zul asfî wel reyhanu em dixweynin. Belê belê. Îja gava em bi kesrê bixweynin. Îja wê gavê mudaf serê wel hebbu zul asfî we zul reyhan. Ew ser. Em ê etfa bi ser zul esfê ve bikin, em ê zû di vir de jî. Esfê bikin, na zû ê serê miqeder. Ha, em ê etfa bi ser esfê ve bikin, em ê zû li ser reyhanê jî miqeder bikin. وهو مطعم الناس وبالضم على وذو الريحان فحذف المضاف وأقيم المضاف إليه مقامه. الريحان nebe dîsa zû reyhanî dîsa bêje em ê bivê mudaf eta bi ser zûyê vaye mudaf li serê miqedera. بالضم دبي E tamam الريحان yani zû reyhanî mudaf şey hasî mudaf ileyhi qaim bir makamı mudaf. İ'rab ويستند يا. بله. اه. وش هم بيجن زو چی حذفه مضاف چی حذفه مضاف إليه كتير. هاي إعراب ويستند. واسأل القرية واسأل أهل القرية. بله. وقيل معناه وفيها الريحان الذي يشم أو ريحانك بين جيتي بين ددا إن كاش قوتيا. يعني والحب ذو العصف والريحان يعني فيها الريحان. الريحان يعني. ترى خبري معزفك فيها. بله. وفي مصاحف أهل الشام والحب ذا العصف والريحان قندره. أي وخلق الحبة خدای تعالى خلقيتا بقليا كرية تشتي حب كرية والريحانة عطفا بسر كرنا خلقيتا ريحانة جي. أو وأخص الحبة والريحانة. ديسا مفعول فعل يعني منصوبي لسر اختصاصي. Yani özellikle ne? Yani özellikle احنا يعني خلقيتها حب وريحانك. ويجوز أن يراد وذا الريحاني. والحب ذا العصي وذا الريحاني. ذا الريحان. فيحذف المضاف ويقام المضاف إليه مقامه بسواء. وقت بنسبة بيجي إجا كتير جي مضاف مضاف إخوة مضاف إليه وريحانة كتير جي مضاف. إجا بس يانا. والخطاب بربي. والخطاب بيجي طام طاموش بيجي. والخطاب فبأي آلاء ربكما تكذبان والخطاب في ربكما وتكذبان للثقلين. ماله. إجا چازانی ویاجبو جن و انسان آیه بدلالة الانامی علیهما. جوردا مگو ووضع الارض للانامی انام دلالت سر انس و جنات کرد دما ربکما جی رب انس و جنات. وقوله إن آيات بيشتا إيوارا سنفرغ لكم أيها الثقلان كتبه. سنفرغ أمي والا ببن يعني أمي أنا دستي خوشوارا والا كن. أي قالوا إنس الجنات بردا جي أوجي إشارتك وربكما تكذباني مقصد شيء إنس الجنة. أصابكم الله خيرا كثيرا. نفعنا. خيرا ومزنك أمانة.